Reverend Seiboi phat na pe tau hite. Hello, check. Kija thei nam? Nung langa kija thei nam? Hello. Nung langa ho. Okay. Kipa umin, masapen in tunia avela Pathen maicham belkhom thei a, vana van mitheng ten akipapi, i Pau Pathen in kipa thu aseina mite lunglhadah lou hel a, tunia jong online a hihen lang, hiche laiya hijongle, ahilou le on phat phat na hin ve ding hijongle, Pathen in eingailut nau, tunia hitobang kisuhkhomna, Pathen anga hitobang phat mantam tah iman thei ding jeh uvin, amasapen in Pathen ithangvah uvin ahi. Lamkai hoa kona jong hitobang phat tuni hin lo dinga hin gon jeh uvin jong amaho chunga kipa thu kahin seijin ahi. Jan hi Monday ni chun, thuphon um masang jep hi uva chun Shillong lama hin, ute ho khat in ahin phone in, Boi, tuhin eimi ho team, tua hi, under 18, kum 18 noi lama, India pumpia club ho kichip laitah ahin. Taona nan man loi lou le, ajou thei mong mong hih ve, ahin tin. Ei langa thuphon dinga kigot toh, i phat man ipi toh kigon ding toh hi bangsi a kigel a chu. Ahile, ama hin chulai ahin tahsan jal a chu, Evangelist nu ka phone la la, ala hih in ahin tin. Hia chu kei jong chun min hibang lom lom a ahin tahsan tile ijat inamte igel khoh laitah hi a chu atao ding dan hi kei jong kalung confuse ta. Ahivang atahsan jal uva chu bol teitei ngai. Henge kahung tao paipai ding ahi katin. Phone chun ga kitaopi le phat hi a, apen u ta ho u to ahile. Hia chu kathapi. Taona kamanpi. Tao ding dan jong chu kei jong kagel ta chu. Kataopi ding dan chu, sih nei lang nei tah tuna katao chu le la Pathen in adei kit lou ding na. Akitetpi ho chu, agam neite ho ahi atiuvin, amahon asa lheh uve atin. Achu Pakai. Team spirit, spirit of unity. Team ahiuvin, football pehna kitia hi, ijong chu nakithip louva ball nakipeh jing ahin. A team jong ahung kisun a, achanga, unity, team spirit umlou teng ahile gal kijou ji lou ahin. Number one, Pakai, kilungkhatna peuvin. Alhu lhu khom diu, ahat hat khom diu, hitia hi akichang chihsah um lou diu na. Hichun spirit of unity pen, hatna pen, chihna pen. Pakai galjona jong na namdan mite chu galjona jong pen, tahi taona kaman chomcha, elthatna katao vaive. Katao chai chai le ahin le kul pai. Akhum tauve ahin ti chu. Katao pet laitah chu khum dan u chu. Minute 2 jong lhing lou chu ahin le kul ahi. Kei jong chu minute 1 tabang katao hin na. Ahile, ni ve ahin phone a chu ahin sei. Hia chu. Ahile ajan lang ahin phone kit le, phone kit le, ijong kiphone um le, ani chulai aneh petna hi in phone in tin. Jan hi lang result nan sei hih ben kati le. Eimi ho team ni na het diu hin football for change toh Pehlum Academy ti khat na, PLA ti chu kin ajah tha ana ahin. Pehlum, ha? Pehlum Lamhil na. Hiche loi chu dan ahin. Hia chu, ani ni chun ajouvin goal khat khat na ajo chu. Ahile, chulai min tahsan a la ahi jeh a chu kahin sei hin na. Tuna jingkah chu maicham ahin sem kit uvin. A result chu nilhah lang le ngai diu tan tin. Hia chu kei jong taona kan manpi kit in, maicham la an sem uvin na. Hichu i ga sei thei u tin Pathen in apet pet na, mi ho hin hoi lang lang a ipi pi ding a bol ji hitam na, pastor ho iti ja dot dot ji chu. Hoi lang lang a hilou lou, ngaichat hi vang hilou lou jong hung kitaona jong um thei ji hilou ti la anal pon. Ipi chu min angaichat lam chom chom ti di dan hin na. Hichun amaho jong tuni pung khat ding ahin, tu lai tah hi Football for Change hon apeh u ahi tin na. Ani ni uva kichem kit diu ahi ti chu hin. I lungthim uva jong taona geldoh tah hi vang Pathen nangma loupina vang sumil lou ding ti chu ahin na. Eiu jute hi kahin vet ji le ka geldoh ipi ham um ji, nangho na geldoh kha um chu ka hepon. Hon sunga theiga nei jongle, anei le aneilou te thakhat. Inheng tia jong hi, khulai lengpa jong hi na, eiho hi anei khong te family hiu chu. Ahile economy langa chu, economic perspective a chu vet nai le chun dih behseh ji lou chu. Hiche a kivaicha kiti vang kan vet nai le Pathen hin alenggam mite ho hi sharing ti pa hi ipu ipa uva pat na hi na. Anum pehpeh hi jat dang nam dang in anei lou hel khat hi chu o. Tulai a jong hiche lai a, akium a hile, hiche chu, hiche feeling, hiche sense chu inei uvin na. Hiche lai go hilouvin, i u namte mong mong hi, hitia hi sharing na, kiti pa hi inei thim u khat na hi leng a chu o. Hiche in gel, in gel a hile Pathen hin, hitabang a ding a hi, khonung a ahom ding mong mong, nei khong, nei kigop ding mong mong tabang type khat na hi, hiche nature khat in inei pau hi, tunung a in gel, in gel a hile, Pathen thilgon ho lah khat hi ding a hi kalung a hung kilang hi na. Ahile tu chunga hin, tuni taona point a iga lut mas, ilutna diu toh kilhon a, point kisei langa kaga sei nom chu. Tunia, amasapen a taona iman diu hi, Pathen in divine acknowledgement, divine appointment, ati ahin bol ho na, tuchan geiyin mi ijat ham khat hi, Pathen in abol tan. Kimkhat chu Pathen lhacha ahi jeh chun, 2023 lama chun gift ana kipe a, hitia jat chom chom a, mi Pastor Thangneo kadoh le mi 100 val inte atin. Hiche ho loi jong chu umin. Ahile by name, appointment specific tah hiche khat chi ahin tia, appointment jong chu, Paul thusei le kei jong chu tu dinmun a dinga achapang pen kahi na. Just recently, nikhat nini masanga, hitabang thilsoh khat chu ahin, kei jong hin kagel jin, First Corinth bung 9 chang 16 na hi hin sim masang kate. First Corinth bung 9 chang 16 na hin. Keiman kipana thupha thu hil le, thu kahil le vangin, hichu kakisunna ding ahipoi. Kabol ding dol kinkhoh kachunga eikisekhum ahi. Ahibouve. Kipana thupha lhangsam le lou hileng kachung gih ding ahi. Pathen phatthei eiboh piu hen. Tujingkah a chu janhi inneipu in phat nahin mandam atin, midang hin pen kati le. Ahijongle nang hin man nang ati chun. Hiche laitah a kagel a hin, tu chunga ka testimony neocha khat full vang hilou, kageldoh umin. Tunia taona iga man diu toh lhonin. Kei gel a hi thuphon, chulanga hi April 16 a pat a hi kahin vet na hi kei hin, hidam hilou dam ti ginchat lelna kanei lou chu akidan dan dan chu. April 16 langa hi thesis kabuipi laitah hin, lha li lha nga bou kanei chu sunga chu kajo teng ngai. Ahivang kavet lou le hithei le aboncha kahin vet ji, chulang net umlou pet jongle kahin vet ji. Ahile, kei kadangchah mama jengin, kahin chai chai a hi December a chu kahung ahi. Ahile, hichu first time ahin. A second time a ko, hijong hi, ipi ham, hilanga thusei le kisa ho hi kahin vet, thuphon kahin tekah jia hilen. Hoilai ham khat khat cha hi hung ki behseh ji. Ahile Pathen in hiche ho sei dinga hi kachunga ahin be, ahin be, ahin be ji. Kei hi ka nature a hi, Ipi ti sei ding, min ipi mong mong, i kou mong mong, i appoint mong mong lou le, kei le kei a ga chi ti ho hi ka bol thei lou. Ama vang thil pha pem khat chu volunteer a bol chu ka thipna. Eima le eima, iti sei dam, kikum hi ka bol thei behseh lou khat ahi. Hung lou teitei dinga ka gel ji vanga chu hithei lou, hithei lou na. Ajo jo na le ticket kan kikah ka hung lei le, koiman ei kou jong hilou. Pathen in thu seiphong dinga hi, Pathen thu a kisei lou va hi, i chung gih ji chu. Ahile hiti chun ni vei thum vei hung kihung tan. Hichun hung che, hung che tan ahile, PhD hung kichai tan, result jong hung out tan. Mun dang ijat ham hi apply ka bol jong umin. Ahile, ka bol vanga hi ka tao jia ahile, hilang hi thi thei lou beh hi chu. Kei specialize hina chu ipi ham tile social work lang ahi. Social work langa dinga jong hi nasatah a ka kigot ji vanga hi. Ka lunggel hi langa lhai lha le le. Hiche lang ka knowledge ho hi hung doh thei mong mong le langa lhai lha le le na. Ahile, kei hi lha ni lha thum sung hi ka ki-im ji ka tao ji ta. Hiche Bible chang hi kan geldoh ahi. Pathen thu hi ka ga sei lou va ahile ka chung hung gih, hung gih gih ji ta chu. Ka sei lou va ahile, pastor a sei soh kei na, ama ma Pathen a pe nan a sei soh kei na hijongle, ong lha neo neo an um jin. Hiche sei lou va ki um ahile, thuphon le thuphon ni le thum hom jing la tampi um ji. Hiche a kei ka hung le le ji ahi na. Ahile cham lama sei dinga hi, kum khat lang hung hita. Tohna ding, thamna ding ho jong hi, offer kan mu sau sau ta chu. Kei ka ni thanomna chu hile, eimi sunga natoh ding ka thanom nai sai lou. Ka neo a pat a youth kan lamkai, school oiya kum li kum nga ka hung pan, Gambih tam ni kan pu, Shillong lang ka che, Pune ka ga lhun le, eimi lah ka ga lamkai kit, Shillong ka lhun le ta chu kilamkai kit, eimi sunga thu tam val kei ka thanom lou dih ta. Pastor ministry hung kihung in, ahile, pastor ministry a, pastor lah a, eimi lah a natoh ding, eimi lah a lo nei lou ding, eimi toh attach hi lou ding, mun chom a natoh ding, eimi lah a na, mun chom a tohna nei ding, eimi sunga i on kah kah toh ding tia hi hatah lekha sim kai chu kei. Na, hichu mun dang dang a hi langa hung jongle, natoh hi eimi sunga jong hin, ipi ti sei dam mi natoh ho le bang se suh lai a. Tia hi gam dang a kol lah a, competition a lhai ding, tahsa le lhagao thu le, Pathen natoh ding. Hena le chihna ho hi eiho langa hin pu ding ti hi keima ana kigunna khat ka lunggel khat chu ahi na. Hia chu kol ho toh kitet ding, chulai lah a chu tohmun hoi hoi, tohmun loupi pi a pha pha ho hi, hin toh ding cha kona i hung kah kah le chulanga, eimi sunga, hoitah kei cha natoh ding, eimi sung mama toh ding ka tha ne nom lou ahi. Ahivang chun, tu chunga thuphon hung um tan ahile, hou lamkai ho, koi chomlut ding tam, tai a chomlut ding ka vet le, ka vet le, ka vet le, ji le la chomlut talou, chomlut talou, chomlut talou. Kum ni val kan ngah tan ken jong na. Khat um pou pou a, itam khat na ngan sei thei um pou pou a jong le. Tua ho chu ahipoi kati chu ahipon. Kei gel ho, Pathen in agon pa hi, aseidoh thei, itam khat um ahile, kei hi hung jong hung dang e, chu sum le pai hahsat toh, tia gel mi chu kahin. Ahivang Pathen in single out ahin bol jong chu himai thei ding dan ahin na. Hia chu tu chung kahung jing a jong hi, ipi ham, thil hi akichehna khat um talou va ahile, ken jong kabol thei thei bol in kati offer hi tu lhakhat lhani sunga hin offer lentah tah hung in. Kalah nom, kathanopna ngen ngen hi kit nalai. Keima line hi chet chet kit nalai. Tahsa thua kavetna ahile, kalah ahile. Inchen louchen kakisem doh ding. Pathen na jong katoh ding na. Hilanga jong kah kah le kahung ding ti chu hi ahi. Ahivanga lhagao thua kan gel lut tah kit teng ahile. Lhagao mang ding ho kan gel ji teng ahile hen. Na, pastor tampi jong chu Pathen na, ipi ham kitongna chu ahivanga lhagao mang ding kiti tah tah teng ahile hen. Hiche lai hi kalungthim a hi mang thei lou chu. Ahile cha hi, i jong i lunggel kimoh se, he Pu PS toh hin kahung kihou lhon in ahile. Ahipi na, ahipi na jongle tuti a, ahi jongle. Khatvei hung phat tang tao khom leu hen Pathen in donbut louvin eikoi pouvin ti, eini Koi le koi, eiho kihouto a pang ding vang ahipon. Pathen in phasah le, appoint bol uva ati chu hepu hin. Akidan dan dan chu. Hiche kihou chai chai na kaloinu toh katao na chu anom dan dan chu kahet lou hi na. Pathen in chulai thuphon hi achaina lam teng le mi tampin tahsanna anei ding. Hiche lai thuphon loupi tah a tua na sanga mi tamjo ho lhasai jat ham khat jong ding. Loupi tah a Pathen in thuphon hi la hallelujah tia idonbut diu bouseh hi kalha, kalungmit a kamu na. Achom lama sei dinga hi kei jong hin. Injo khat le chun, chulai thanop jeh a, Pu PS eitaopi a, Pathen appointment ahi chun la kha uvin atin. Chuchu hipon, Pathen doh ding ti hi keini ahi. Pathen appointment umlou le, tua kahung banga hi, vil tho tho chu, achaina ti pa chu, natoh neilou a hung pa hi, kanung bol talou ding ti joh ahin na, kahung talou ding ti neilou hi o. Chulai kanung hung talou ding ti neipon, tua hi offer vang kalah lou hi chu. Hiche tonglou pumpum a kahung vilvil na pa vang hi tuchung kahung na chaina tante tai kasei na. Kahung kon a katao hi. Pathen in phem khat chu umlou va ahile. Kei jong toh khat in kihol in kating, sati kakal kahung thotho ding. Ahivanga tua hi a-ong tobang a kium. Offer hi nola seithei lou tampi houbung a jong hoilang lang a um in. Nikhat cha cha helchal kasei na. Keima lekha simna toh kitoh a jong, ahilou le hoilang lang a jong hi offer um sau sau hi kathanop thei dan dan chu, kathanop na ngan ngan hi chu. Ahile, ahivanga chu on the way, kahung kipatdoh, an kaneh uva ahile, WhatsApp kavet le, Shillong a natoh ni offer ni hung kit, kathanop dan dan chu kate. Ahipi jongle, cha hiche lang kahung lhun lhun le, Pathen in appoint eibol phat na chu, na, hung kiche hi na. Hijeh a chu tuna hi kei jaona a, taona. Koi chu kanil da pu. Okay, okay. Okay. Chulai chu na. Nikhat, hel khat in sei chin jam in kating. Cha hi kei hi, Thursday jingkah kahung lhun in, kahung lhun a hi jan, Wednesday jan a hung hi, kahung na pa hin tep an lha kho a kei imu lou kahi. Just pung khat tobang hi ve ta kaimut chu. Kahung lhun u le, jingkah matan kahung lhung in, kisil a imut ding kati chu kalunga umlou. Lal thim ahivanga chu kalal behseh kit lou hi na. Taona kahung pan pa hi chu. Thursday nia chu na, jingkah kahung lhun hi taona kahung pan pa hin. Ahile, Friday ni chu phat nan man ding ati, phat kaman. Hepu hi Thursday ni hung lou, Friday ni hung. Keini kihousa kei a chu taona kichai kalamkai chai ahi, hepu iga tao khom diu ham tia hi kasei le. Ilanga taopi lou la ho hi phetpi tam thim nalai. Ama jong kin le dong anei hin tin. Jing Saturday ham, ahilou le Sunday ham, ithem khat le tao khom tao hite. Chulai amani taona ding jong taopi ding atam nalai tia hi kakivailah lhon a. Kei hi kalut nahi. Hepu chi ta. Lai kalut in tin ahile, taona chu tute man pen man chai uva hi, an neo te ta, kei fasting kabol e kati. Achu, ahile lou langa chu te ta, kigong a kachi, amun an ne, kahung kile suh le an ne na la, kichai chai hi, lou lang chi da kaum uva ahile, kakigot chai chat, kei jong kaum chat, Pastor Thangneo jong um in. Ahi thuphon hung ahi Gabriel a kona na. Ahi cha chu, gamchom a kona kalhachapu in sollut uvin ati le. Oh, he. Ahi langa Gabriel in information pe ahung hi kei kahet kha lou hin. In kou pha uva chu kaga chop lut got le keng chut pum hi a kang kakithah sut gang chan. That, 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 tai. Sutlha kaga len lut le. Ahi chu thu chu ahin sei na. Akim phet pi ni sei tai na. Hia chun. Eigel a chu, hilanga hung kiti hin. Pathen chun kavet na hile. Kasol kalhachapu ti chu. Pathen in sol hi ding dan ahi na. Hia chun, ahi pi jong le, keiho jong mitlhi lung leuvin, eituh khom uvin, taona kamang khom uvin na. Hichu hepu hi kahetsah uva ahile, khulanga hepu toh kihou a hung hi, hepu hitobang lunggel ngaito umin offer la um sau sau jengin iti ding hitai mo, Pathen eikou nau hila, GMFDI ministry, tibukim lou seh seh ding hitapon. amaho jaona India, eiho nam pumpi a ding ahitan, iti ding tam, ti ha chu kan sei le ama hi ipi ham, emotional chu Pathen in na, mitlhi lunga kihou hon chu, chuni jong chu. Kihou hon chu, tichun ka um uvin ahile, Pathen thilgon hin tin, eihon ihe pouvin na. Ahivang ka mihing hina ka nung vet jeng ahile, tulai a Lethoulun te film, iti uva. Chu ka lunga hung geldoh chu, Jangminlal ham a. Te dan a ho, ka lung neo a pat a, anom mong mong kitoh lou, tu chunga jong, akikicha cha, nam sunga jong seiset lai penpen a ka gaval u ding chu ka gel a, ka lung ka het thei mong mong lou ta chu kei ho hi. Pakai phai. Phat jouse. Thil kidang tah khat chu, keini Shillong a ka kihou lhon. Hung in lang hin, Pathen thu phon a um vadai tan na. Hiche masang chun evangelist teni toh eini seh seh eiho di tao khom u tin. Evangelist teni kitaosah in lang. Chutile, Pathen in thu phon phat le, na pansah nom, na pansah nom lou tin, Satan te kati hi chu. Ahile hiche phat na chu, hiche, aphonpi nikho hi, che hite ati. Ahia chu, mi phatchompi a taopi ding um intin. Chule keiman lekhabu kabol chu ka final gon hintin. Hia chu kiman lou. Hia chu ka tao khom lou lai u hi chu. Ahivanga Shillong a pet na phone a ka kihouna lhon chu Pathen ahet na. Hiche a chu appointment ana pe ta chu. Tao khomna masanga chu. Hilai chu thil kidang in tin ahile na ka ga seidoh e, ka kipah e. Chuchu, hetchen na diu ahin na. Kan sei bang chun, chuchu Pathen thilgon khat chu ahin. Hichan ka kipana khat chu, eijong Pathen natong kihi vanga chu, tu thuphon masanga lengpipu ho jong chu jong kitoh nom na. Asang lang hi expect kibol lou chu jong chu na. Chu chu deidei doh thei a chu jong chu kidoh nom thim le hung la hung kilap talou. Ahivang Pathen a phat cha in puilut in na. Hia chu kani Pathen natong kihi vanga chu Pathen in ahetpi lou um jeh a chu jong chun, hichu at least ini kihet nom hi na. Pathen in ka an mana chu kei ka kipah hi na. Ka lhacha an ti a chu na. Sum le pai lhacha hung kihi thei, hou lhacha hi vanga chu, hou lhacha hung kihi thei. Ahivang Pathen ka lhacha an ti a chu, kei a dinga chu. Hiche kal a te ding kipana ding nang chom lou hi na. Tuna Pathen in phatthei boh pau hi sopite, eiho i uva ding seh seh hilou hi. Pathen khang som phatthei kan boh ding ti sunga hi. O, Old Testament a mite felna khu i u chunga hi vannoi hin na. An sim ding chu. Tuna eiho jouse thusim hung kisim ding chu me. I u seh seh a hi thusim hi kichai ding lou pi chu. Tunia Pathen hiti tabanga phatthei eibohna ho, adih a. Tunia taona iga geldoh nom pen tau chu Pathen in amin pha a, appointment abol ho hi taona igeldoh diuva kadei hi na. Injo teng la point chu kan sei ding ahin. Ajeh chu Pathen in Old Testament khanga chun Abraham te ho, Jacob te ho, hiti chun ama amin phan David te ho, Joseph, Daniel kiti ho, Pathen mi man tamtah tah hi appointment ana bol in. Jana thil kidang tah tunia ahung lou lai, Pathen in imakho uva ahin koi ding thil tampi um dingin katahsan in ahi. Israel te sanga kangailut nam nahi tauve ti chu. Israel te chunga ban Abraham um thei a, Elijah um thei a, Mose um thei a, Joseph um thei a, David um thei a le, why not? Eiho nampi a chu hitabang amaho sang sanga Pathen mancha chu iti um da ding ham? Bible thusima asang pentah patepna chang Job jong ichan tau chu la. Pathen in nam ahin puina dinga Mose Egypt gam a kona loupi tah a Canaan gam ahin lut pa jong ichan tau chu la. Israel te leng thusim a sei dinga, David tobanga Pathen in lungchang khoikha leng ana umlou. Tunia eiho jong David lenga Pathen eiputunpi tau chu la. Hichea chung kichai lou ding sopite ho na. Tunia ngah hatah a Pakai tia Pathen ingai tauva ahile, Paul jong hung lengdoh intin, Peter ding jong hung lengdoh intin, koi koi jong hung lengdoh intin na. Tunia Pathen theocracy ti hi kahung masat langa chu Pathen in hiche hi a picture ahitai. Confirm kabol nom pon, ahivang thil appointment kanvet, kanvet na ahile, theocracy lam ijon tauve kati le, ajing athai a Pathen in theocracy, kei nalengpau kahi, anti ta chu. Pathen ilengpau hi a Pathen in atong ding ho hi, nam hilanga hu ache uva, vote alhah uva, ama Mosi rule ding, ama Job rule ding, ama David rule ding kitai, vote kilha lou ta chu tua hi. Hichu divine appointment kiti chu me. Pathen in aman ahin vetna appoint ahin bol tho. Na, hiche lai lou chu kei jong kahung pan kha jeh a chu. Tunia hi Pathen in hiche imite ho, hung kilhengdoh ho, adang jong hung um nalai ding sopite ho na. Pathen nam khat ahin tun teng ahile, ami jouse chu abul a pat aleh chan gei chu poimo soh kei e. Chuteng le jan hia thuphon a chu kalhachanu dingin imacha ka it poi. Ama chan tabang bang nangho jouse jong nachan diu ahi ti. Tunia Pathen in atun ho hi aphukeh ding bou ahin, aga ne ding chu ibonchau hiu ahi na. Job kitinu chun, eihon Job kitinu tiu te na. Job kitinu chun an nikhat ve, nikhat a thum vei li vei aneh chom ding hilou hi. Aha neh pen chu eiho hi diu ahi na. Hitobanga chu Pathen phattheina tumkeh dinga tua hung kilheng ho hi, ahin aga ne ding ibonchauva ahi na. Tuna aga neh diu hi, anop dan, anop dan, anop dan, anop dan hi. O, ikipa nau hi kichai lou ding ahi. Idem ho hi lungset um tah ahi. Eiho kipa hi kichai ding ana ngaito na ni macha khat le hilou beh ahi, an an ding, an an ding ahi na. Pathen phatsah le kum sang lenggam thu in sei nalai diu ahi na. Tua pat a rapture inga diu, kum sang lenggam iche diu. Hiche chu just the taste of eternity. Tonsot kipana a taste melchih tobang ahi nalai. Kum 1000 jong ithi lou diu, nomtah a ilen diu. Leiset chulai dunga ho jong hi na, in lo diu, isei neo nikho atum be ahom ding hi na. Kaga seinom chu ahile tuna ikipana diu hi, anche, anche, anche ding tonsot na, Pathen in vana van mithengte, na, leiset a ilen vang uva, kamite ti chu. Eiho vahchoina pa hi, midang vahchoina toh ate lou chu me. Jat dang nam dang te. Christian hi cheh cheh jong leu hen. Tunia midang ho vahchoi, eiho vahchoi hi kilou lou ahi sopite ho. Pathen in hiche la chu hin sauvin atia, vana van mithengte toh sakhom kiti chu. Loupi mong mong ahi na. Aloupina ho hi kisei chul jou lou ahi na. Hijeh a chu keiman kahe nai ti ho jong avel vel a isim jiji diu na. Ajeh chu Pathen in is not less than the Bible. Bible sa neo lou. Tun min dem ten dem hih tang, adem ho chun apam lou, adem hin atahsan ho dinga chu hiche kal a kiche ding. Na, hoiya um ta ding ham na. Bol thu ahi hilou na. Lethoulun te, machine te sum le chun, het chet chet ina chun, chet chet chet. Chong khu, kihilna thei ding dan khat a um chu na. Te sung bol a, testify hung bol bol jeng chu la. Na, lengpi po jong tested hung bol chet chet ahi chu. Lhenchil, lhenchil na. Isei sei le chun jou tel min nuijat nan man den. Kei vang chun, tuna kisei jong kala khat in an kat nan bol mai thei. Nai vang a chu. Hiche ho lesson khat dan a um chu. Hiche tabanga test kibolna hiche lai lhagao thu a na. Ivet nai le, chong tekah thei khat a chu gasei u ahi na. Hia chu, tuna hi, kan sei banga chu, tahsa thu a igel lai le chun, hahsa kasa tho chu kei jong na, atheng man a sei dinga. Lhagao thu a chu, chikal ho kipana um talou chu. Van le leiset sempa Pathen in. Na, kalhacha ding ahi atipi chu fo henu. Sil nei lang sila kalop ding chu. Mosi ti hoi point tabang hi. Eihon chulai dunga neocha cha houbung government state dunga appointment tabang hilou. Van le leiset sempa na. Jan hi thuphon a Pathen hung dan pa jong hi ana nasa. Eihon igeldoh ham, igeldoh lou ham chu kahepon na. Tunin U Letjathang kasopipa, ka upa hung tin. Khatvei thu seina chu, light year ti khat hi ahin sei le sei bol bul jengin. Hiche vah kiti hi ahat dan dan chu eiho rocket sanga hat jo hi. Nisa le leiset kikah hi sanga nisa le, leiset le ahsi ho kah hi hatah gamla Pathen umna hi vanchung sangpen a um chu. Nisa ho, lha ho, ahsi ho umna hilou chu. Achung sangpen na. Paul in van den thum na ti chu, hiche second na hi chu ahsi ho umna hin. First chu mei ho, len ho lenna hin. Second na chu, nisa le lha ahsi ho umna hin. A third asangpen, asangpen chu Pathen chenna, van mitheng te chenna hi na. Bible themhon hiche layer abolna uva chun. Hiche asangpen a um chu Pathen ahin. Nisa ho hi leiset toh kigamlat lou ahin. Ahivang nisa kona leiset hi vah in ahin kho teng ahile, vah hi agana gang chu na. Nisa vah kiti phet ati le chun kilometer ijat khat leng hi chu. Ahivang nisa hin leiset ahin sel a, leiset ahin phah ding ahi, minute 8 le second 20 lut hi chu. Agamlat dan chu na. Nisa ahung satna, leiset ahin kho phah teng le, hiche vah hung lhun kah hi minute 8 le second 20 chu scientist ho thusei dan a chu na. Ahile hiche sanga ahsi ho a chu ha gamla cheh, ahsi ho sanga Pathen umna gamla cheh hi chu. Hichan a um pa chu na. Ahung ding teng le planet tampi um chu, leiset chunga hi. Planet tampi leiset sese hilou pi chu. Ahivang ama sanga sang ahsi nisa lha thah ho tampi ho lah hi, a-ong lah um tabang ahi, hunga ahivang leiset aneo penpen a hunga, leiset a hung ji chu. Na, Christmas laiya Silent Night ti khat vei kana sei chu le na. Pathen a thilsem leiset a hung chu ama dinga hung chu, vo, ei ngailut lou le ipi hung bol dam na lai dunga hi. Ama khulam peh a um a hiche leiset, akingapna jong umlou a, olbit na na, hita leng le, ong a leng le. Leiset chu in phah kit le nom singseng le pha ding a, vo, henu, ling le khao lah ngan hi kit nalai. Na. Hichea planet mun nom tampi um nante Pathen ahin lhen kit na leiset hi a. Leiset a jong hi amun nom jong dim inte, mihem ho jong lungset set um, khantouna ahoi hoi apha pha dimset na, ahin lhen le, ahin lhen le, i u nam a hung ding chu ka hisap tang o. Ahin lhen le, ahin lhen le, billion ni val mihem kium ta, chulai lai, gollhang robot chunga hung lut ding chu ka hisap tang o, Pathen, alena, lena lou a loupi chulai sunga, ahung lutna, hung kiphun ding chu ka gel temin. Iti kidan a kidang hitam na. Ngailut chungnung chu le tu chunga i thupiu chu na. Ngailut chungnung ahi, sopite ho na. Hia chu pao jong ajat jat um hila. Vannoi leiset a pao hijat la i u pao hung man kit chu ka hisap thang na. Iti kidan a kidang hitam Pathen eilungset nau hi na. Asei ji jong kahet thei lou, apet ji jong kahet thei lou na. Ka gel gel ji tu jan chu pung 5 gei ka gel chu. Ka imut thei lou na. Chomkhat kahung imut e. Pathen phatna hi ka gel a tam in ahivang ka seidoh lhom a lou. Pathen phat dan dan pao hijat la i u pao. Ahile mi hijat la. Ahile hitabang ho Pathen in na nam sunga na nei jeh un kipah uvin ati chu. Chuti le tu chunga Pathen in design pao hi, hiche laiya hung kipan ahi na. Hia chu tampi kan sei in taona gol khat in mang u tin tua ka ngaichat pen chu ahile, Pathen in by name ahilou le, atham a appoint ahin bol ho hi, Pathen in chihna eipeh diu. Ahi chu tunia hi Pathen in, Hepu PS jong chu jan hin themkhat ahin sei tan na. Tahsa thu gel tah in ati chu. Ka peh ding sa in tahsa thu lang gel tah in lhagao, Nehemiah bung 2 sung simpeh ta chu. Gambi chairman kahi lai uva Nehemiah sung hi essay writing conduct kana bol hi chu. Tu chunga ahin sim a chu ka lungsunga kum 30 masanga Gambi kana pu lai ka lungthim Nehemiah kana sim chu kana geldoh chu. Gal le tol hung kichai chai na, 94, 95 lai a. kan geldoh chu. Nehemiah na. Ahile Nehemiah in asah phat chu bam hi chu. Ahivang nang nasah phat ding hi go vam thei lou chu. Tuchung gal a houbung tampin halha ve ti. Halha thei tung ding a hepu hi kitung hilou pi chu Pathen tuchung appointment. New appointment mu kit chu ma na. Gilcheh, gilcheh, gilcheh hita chu. Tua aman abuipi pa eihon, khulanga talk show ipi pi ti ho hi Pathen in pe kham sei kham asah lou. Ahivang um thotho di bou chu. Na focus lang chu dalha tan ti chu. Houbung tungdoh ding ahi ti chu, vo henu pastor khat jong hilou na. Israel te David sang i u David hung nasa ding. Israel te David chu mu thei David hung hi ding hin. I u a lhagao David hung hi ding hin na. Houbung govam sa in asang sang, houin sang sang sa na kiten uvin. Asunga mi ho athi gam tai ti chu. Hiche tungdoh dinga hepu appoint hung kibol kit. Ipi jeh a ama appointment iti kibol ham, aman hetlou me ti hung atam lou, igeldoh lou me ti. Igeldoh kham ham chu ahile, ama appoint kibol chu ipi ham tile, midang te hon houbung thil dang dang abuipi uvin chu chu mi hon ago vam thei ati. Tuna ama tungdoh dia kingen si hi, lhagao a houbung. Na, jotel denomination phut bou hisah chu ahipoi. Pathen denomination na thupi sah poi. Lhagao mang ding ho na. Lhagao mang ding ho hi nangin natun ding ahi ti chu. Lhagao mang ding ho nahol ding. Nataona sotna pat a nataona kidonbut ahi bouve ti chu. Na, April, sorry, December 19, 2023 a pon kisilpi chu kan geldoh chu. Kota thu tan hung kiling gam ta chu na, mi ta anei sat vanga chu. Pathen nangma taona mama kadonbut ahi bouve ti chu. Aman atundoh ding houbung hi govam thei lou chu. Lhagao houbung hi na. Hia chu adang dang ho hung kiminpha hen lang le sei banga chu Evangelist nu jong chu na. Job tabang hi. Evangelist pu jong chu Mosi tabang hin. Amani chu thilpeh kipe masa test hi lhon in. Patepna kiti hi ken jong katu hi na, nang jong natu hi na, mi jousen natu chu. Hilai hon jong itu hi, tua itu hi na. Ahivang Pathen in patepna kiti hi aumlou ahile blessing kipe masa lou ahi ti chu. Gift amo pe masa lou pi chu. Test kibol masa chu. Ahi chu test kibol un phattheina boh masa leng. Mite in hiche chu nachudoh diu, nadem lhuh diu ahi ti chu. Test kibol masa a na. Lei chu lei thah hung kisem teng ahile. Hi gari heavy load ho khu, apohsah uva chu atol uva, hicha chu okay hile chun gari lhai pen chu na. Hitabanga chu amani chu, chutile tunia, Pathen a min pha ho sese, in one way or the other. Lam chom chom a test kichang hin. Kei a jong chu, enjoy chan kan sei jam in na. Adang ho hi, nikhat ni kakitot jam uvin. La lam teni. Jong an sei jam alan in. Hia chu, nangni chu kum 10 masang a nakipel lhon a, iti nadam jong le kho lou chu. Kei a hi kangol kai momo e kati. Thah lili a hibang si kisuh a, chilanga vannoi nadam khat a kalhailut ding chu kagel le. Ha kasa le kei le kei kakilungset sia. Kagenthei vale kati le. Aumdan chu na, chu chu kithoh lente tina hilou. Alut thah lili a dinga kaga kigel le, min ipi khat an bol hoi langa, ipi khat lentah khat an tu dem ta, min tai jui le jui le lai lang khong chap chu ha mong mong jing hi. Mihem a dinga kasei hi o. Mihem ka mihem lunggel a kagel le ha kasa chu. Ahivanga chu imacha lou Pathen in leiset thu hi, o, khang 10 jong hi sumil tauvin ati nalai na. Ahivang khang 10 sunga chu tahsa lhagao imopohna um jeh a chu blessing ho chu abol ding thu in chu hi dalhah diu ngen ahi bouvin na. Dalhah theilou vanlang thu ngen. Tua pat a thugil kaseipeh diu ahitai ti chu. Tahsa thu sei taponge ti hi na. Hilanga chu eipui gon ahitan na. Hia chu chilanga iche ding phat uva hi evangelist jong thuchih tampi pi sei ji ve ta. Sum nadel le sum jam ding, sum dalha lang Pathen hol le sum nadel ding ti toh tabang chu hi. Lenggam idel uva na, ese idel uva ding kidel mang ding bou chu. Pathen in, Pathen lung ihol uva ahile, chulai kipet uva ahile, ihetlou kah hung lhung ding chu, chu hi. Tua ibuipi ho hi, jani chung thuphon khat na chu kan kiholdoh man tapon, Pathen in mi hamse nahi uve tin khat aseina kamu chu. Jingthai le a date toh kahin pe ding ahin. Refresh ga bol leng ipi ti kisei em tile, mi hamse nahi, mi hampha, mi hampha ti uva, ahivang mi hamse nahi uve tina khat um ahi chu. Hichu ipi sei em tile, kei hin nangho ding kadeisah nahi vangam ahin, vangam nahon nadon pha pouve. Ken leiset thu imacha ding kati pouve, leiset thu a nalunglut uve ti chu. Pathen ngol eisah nau khat um ahi na. Hia chu Pathen tua eipuina pa vangam thu hin. Vangam lam ivet uva iche che nauva hi leiset chunga sum le pai neilou ho hung thotho ding ahi sopite ho. Pathen chu jouse chu abul langa seisa tai, gilcheh, gilcheh, gilcheh ahin, akeh khat eisei peh, akeh khat vat nalai ahi na. Abana ipi ipi in tu diu kihelou ahi na. Tuna taona point a lut leu hen, taona point a gasei nom chu Pathen in tu chunga divine appointment bol ho chunga chihna inei lou uva ahile, keima lungsuh tah ite sun jana kagel vanga ahi na, hah atho chu. Ken hahsa kasah kati pa hi, kalungdonna pa hi, Pathen aseisa pa na, chunga hi ipi ti ham ti keima gel, ikham kham a kigel hi. Hia chu tuna chihna Pathen eipeh lou uva ahile, chihna umlou teng ahile na, kihetkhelna bailam cha um ahi na. Kilungto louna hoiya hung kon a, kiletsahna hoiya hung kon ham tile, Pathen phatthei a kon chu hi ahi. Hia chu Pathen amin pha ho chunga, Pathen phattheina ho hi kahin mankhel nau le, Satan pansa thei ahi na. Hia chu Pathen in tu chunga divine appointment bol sese, amin sei hetsau ahi jeh chun, hin sei dang kating na. By name a ijat ham khat, nam langa jong umin, doctor langa jong umin, ahilou va hilanga jat chom chom a ho dinga hi, hia Pathen lhachaten hin, including kei achapang pen na, lhagao thu a sei dinga achapang pen, jaona hin, Pathen in chihna khat, kilungkhat theina, na, chuteng le keima mopohna chea Pathen loupina natoh molsuam theina ding. Hiche point thum a dinga hi lunglut tah a itao diu na. Hichea kona Pathen in eipeh ho, Pathen in eipuina ho hi, golnoh lou hela Pathen in ibonchauva nampi a dinga eipuilut thei diu ti pa chu itao diuva deisah u ahi na. Hichun bonchan ding hutin taona, hichu nei hutin iman chai chai teng le Nu Chongneo in Pathen vahchoi lana taona iman chai chai teng le in sahpi diu ahi. Ibonchan hiche point thum a ding chun taona mang taute. Pakai, nei lungset ho kachang nalai jun Pakai. Tunin Pakai, vannoi leiset thusim a anom kha nailou. Pakai na thilgon ho lah a, akiselpen tah. Midangte kamchanga jong ana sodoh dinga nana deilou Pakai. Na itchat tah a vana van mitheng ten jong hiche phattheina koi a hiding ham tia akhang som khang ja ana vet le, ana vet leu Pakai, tunin nangin keiho chunga nahin bulhah tah jeh in hallelujah nang kathangvah uve. Pakai, kamihing hina kivet teng ule, Pakai, kakitahsan ji pouve. Amavang nangin vang sunlelna behelin Pakai, lung opkaina behelin Pakai, namite ho aban ban a appoint nahin bolin, thuphon jong nahin bolin kangaito le Pakai, kamihing hina kivet teng ule akisung khat cha kaum pouve. Hijongle nangma thilte nangma mitvet chu, o, David jeng jong chu asopite ho lah a aneo pen le Pakai achapang pen ahibouve. Sunglam vepa Pathen nang nahin. Tunin jong Pakai nalhacha nangma appoint bol kasopite ho keima jao nahin Pakai. Kakivet teng ule Pakai, nampi a dinga vannoi a ding nang toh kihou dinga chu alhinga khat cha kaum pouve Pakai. Hijongle nangin Pakai nathilte, nathilte chu um hijeh in nang kathangvah uve. Hiche nahin Pakai, kamihing hinau lunggel ahung hat teng jongle Pakai, kakipalna thei u, kahatmopi thei u ahijeh in Pakai, tunin nalhachate ho Pakai, kilungkhatna, chihna, chuteng le Pakai, kingailut theina, panlah khom theina, nangma loupina, nangma neigon ho subulhit thei dingin Pakai, nahatna chu neivon uvin katiuvin, thangvah tah chun ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Amen. Nu Chongneo vin Pathen vahchoi la in sahpeh intin, aban teng le aban che kit diu ahi. Pathen vahchoina dingin hahsatna le nitin lhepna ti la in sang. Tou taute. Hallelujah. Pathen thangvah uvin. Nikhat ni thuphon ni kikipah val a, kiha pen le ka o hel chan hi hung heu khai. Phamo lheh jingin. Nija thi nau vam na. Piang ve, khatvei i tao gol kit na diu toh, kilhon thil khat in sei kit ing katin. Sei bang chun Pathen hin, tua in taopi cheng ho hi atamjo, chulai, Churachandpur base hi ve. Ei hi, a Manipur a um jong khel um, mun chompi a kium kit nalai. Ipi ti khosa dem ti kagel a hilen. Kei jong hi, iha, na taonauva tuni kiu hilouva, nin del jui diuva jong kaga sei nom ahi na. Hia chu, tohkhompi dang dang ho banga chulai Churachandpur a khosa in le lou nei jong kihilou ahi na. Mi nai kibel le le, kibel le le a. Naote hon room khat eipeh u chu hijeng ahin. Hichun maban lampi a jong Pathen in, hitabanga chu, alampi chu Pathen vang chu boipoi na. Hijongle, kei le ka insung mite jong nin taokop jing uvin ti chu gasei son be hin tin. Pathen in tu chunga hi, God design, ahilouva le sovereign plan, ahilou divine plan, for the Kuki-Zo community. Kuki-Zo chate a dinga a design pa hi, thupi mong mong ahi. Nikhat nin in sei tan. Tunia chulai hethei louva adem ho jong hin Pathen in ei design pi pau hi amet lou lai u ahi. Thupi behseh jenga. Na, A B C 1 2 3 kisei henlang le, avana kitang lhang dim ta chu. Ka nam lhan ve ti seh seh tahsan louva boi a um ta chu mi na. Iti chu Meitei te sanga eiho chu ei lungset mong mong diu hinam tia number 1 a boi pen chu um chu. Na. Ahivanga hingjing Pathen hi ijakai sempa ahi. Sam 24 vena le, vannoi leiset a sunga thil um jouse hi abona keiya ahi ti chu. Ijakai neipa, tua jong hi Kuki-Zo chate hi keiya ahi tiuva, ka nam, ka nam itiu le Pathen lung hi ihet thei lou chu, Pathen nam a ikoi uva, Pathen natoh a nam na itoh uva, Pathen natoh a hi hou in toh teng u le chun in met bet diu ahi. Hia chu Pathen design ahin bolpa hi, mi tampi ho khon ahin vetna hile, hiche hi, hithei, hiponte tia hi agel u ahin. Ahinle, tuna eihon, hiche nochimna dinga tha inei pen u chu taokhomna chu ahi na. Taokhomna chu kimoh tao thei lou ahin, jani thuphon chu, i uva the moat building a hung kisat lha tabang. Chang tinjang a pang sunga hung kiluilut tabang. Hiche lai ihung teng uva le, pastor ho, adang dang ho, hiche lai taona lamkai ho, neh thei dinga ahin sem lha, ineh jiuva, ineh uva kon itao u ahi na. Hiche lai hung uvin kiti thil tampi chu spiritually hung kitrain uvin tina ahi na. Hia chu tuna thenna kiti hi Pathen in atheng dinga First Corinth bung 1 chang 15 khom le, atheng dinga kakou e ti. Koi tobang hilai tahsan a thenna neilou lai hung thenna hi, nang le nang kigel lang, thenna hin khoi man u ngai. Pathen hin iu design ahin bol got pa hi, kum 100 sunga in sei u. I taona ho ga ahin ahivanga, aga pa hi loupi behseh na, atao ho hin. Na, ki confuse jui chu. Hia chu tuna hi 1 2 3 a 2023 a hung mo so ahipon, kum eiho het thei ding kisei le, kum 100 sunga ihung taonau, KNT Kuki nampi taona ta, akum akum a ihung taonau ho. Ahilou vai le pastor in ibol thei kham kham a hung kibol ho chu hung chi, hung chi, hung chi a, hiche aga hi ahi. Tuna aga imu phat uvin houbung tampi ho hin. Houlhacha ho tahtah in hethem pouvin ahile, hamset um tah khat ahi. Tuna amaho chu imo dem diu ahipon, ihung taonau ga hi bou chu chi. Amahon alah thei lou lai thu ahi na. Hia chu online a hinla adang dang a ve ho hijongle. Tuna nampi a ding in itaonau. Ahilou houbung a dinga lhasam geu jongle. Kum ijat ham khat na lamkai in tuva Pathen thu khel uva council in bol uva in chi in pi in chi pi ho chu. Pathen hiche aga ahin so ahitan. Aga imu phat uva chu ipi dinga inungda, idalhah diu ham na. Hijeh a chu hiche hi apam langa hethem lou ho dinga jong itao toh lhon a, koi tobang ana ngainom a hijongle hiche hi imu dem diu ahipon, study bol diu ahi. Pathen kahet them them ding ta study bol diu ahi na. Het hi vam. Hia chu mun dang dang a ho, houlhacha kapankhompi hon jong hoitah in gel uvin sopite ho. Ihet chen lou ahile, chihna lhasam a um ahile, chihna thum hen ati. Dem hen ati hilou hi. Chihna ithum diu hi. Pathen chihna hetkhen theina neipen ta, itao uva ahile Pathen eipeh diu ahi. Dem bol pou hite. Tu chunga gal a, vannoi hetna gal um hi chu. Athu iu hi vanga, ahe hi vannoi in ahet ahitan. Ikiu uva ikihou lhah uva ilam ijot u chu, abona vannoi in ahet ahi. Ambulance a kihal lih kiti chu vannoi ti sima um khalou. Ito ahi. Hiche into ho hi vannoi in ahet ahi. Vannoi in ahet phat na, tuna Pathen hung ahi. Guhthima Pathen hung hilou ahi o. Vannoi in houlim masana, gal a kakou nahi ve ta. Iu sese hilou, Meitei te sese hilou, chuteng le vannoi in na. Western lang jenga jong hiche hung ging ta chu la. Christian le non-Christian ham tia issue jat chom chom a vannoi feeling chu eiho sese ding poh diu pi chu. Jesu Christa hung pen ding tabang banga hi vannoi hetna tu chu Pathen thil kiphong ahi bouvin hi sopite ho. Vannoi in gal heta a, vannoi in Pathen kiphon heta a, nangin idem theina lai le, sopi, ana tao jon kati. Eihon jong itao kop diu hi sopite ho na. Tuna atahsan ho sese long ding hihen lang le Pathen in dalha nom tave ta. Ahivang na nampiu ti hi. Pathen ngailut chungnung hi na. Tu chunga ithupiu chu ipi ham tia ngailutna hi ti. Iphatman uva Pathen in eiho koma hung kiphong hilou hi. Kangailut jeh ti chu. Pathen eingailut jeh u hi. Israel te chunga eingailut u chu. Hijeh a chu tuna Israel te fail na sese khu. Eiho hin tuna hi finishing. Ni nunung lam ahitai. Phat chedoh le hin dispensation vena hile ni nunung lam igei u ahitai. Hiche ni nunung lam a final pe ding chu eiho hung hiu ahi. Miten Kuki Zo chate Pathen angailutna a kona hi, Pathen in vannoi Pathen angailutna atahsan ho kihilna dinga ineiu ahi. Hijeh a chu Israel te fail na a chu eiho ipass u ngai ahi. Old Testament a fail ho New Testament a pass banga, Old le New a fail ho chu tua hi Pathen in eiho jat chom beh a vannoi in houlim a mu thei dinga government in tundoh ding, lhagao lama jong Pathen hiche hi Israel dihtah, lhagao thu kiti teng ahile, ahegil thei in atam pouvin. Lhagao thu kiti chun tahsa jao hi. Tahsa thua lhagao jao lou, lhagao thua tahsa le lhagao jao kop ahi. Pathen in eingailutnau hi tahsa phattheina le lhagao phatthei jao kop ahi, sopite ho. Tahsa thu sei phat le kihah pauvin, lhagao thu sei phat le kilhom pauvin ahi. Ihetnau lhasam jeh hi. Hiche hi khangsom a dinga Pathen a thutep ahi bouvin. Idalhah diu ahin, khangsom enjoy bol chai teng ule. Na tribulation, tribulation kichai teng kum sang lenggam enjoy tou bol bol diu. If you are faithful in small thing today, tunia thil neocha cha a mu louva kitahna nanei ahile, Pathen in lentah tah appointment eibol diu ahi. Tuna nalhi na ilou ding Pakai, ngailutna lhi neipen tia hi, nahung masang le natao diu ngailutna lhi ikithum diu ahi. Tu chunga Pathen in aseipen chu, a design pa hi kihesoh lou lai, ahivanga neokhat khat chu kiheta, hijongle hiche ho gal jo theina ding, tua tahsan lou ipohnatpi ho khu, ahin tahsan theina diu chu eiho chunga kingam ahi. Kahin vet ji chu Pathen appointment bol pa na, evangelist pu chu kahin vet ji chu, ama jong ni, nia houlim chu akisun lel dan dan chu. Ken jong kavet le kasun jou lou chu. Ataima ho didi khun na, anuisat diu ta chu. Ahivanga Pathen asun lel lou chu. Hallelujah. Aloupina chu chu hina. Pathen avet hi, eiho tena toh kibang lou chu. Pathen in hiche phondoh a, na, tenggol chu pe thei lou lai hi ala pe lou ding chu. Eiho kisunglal kei vang uva Pathen mun eisunglal lou pi uva. Hia chu adang dang sopi le naote hon jong dem tahih uvin kati ken jong na. Once again, dem tapou te, tao te, khol tho te kati. Kihuto tho te kati. Dem a Pathen hi changchal ding ahipoi. Bang kisuhkhah u hite na. Hichu kidei lou hi Pathen jong adeipoi na. Hia chu Pathen toh kinungsun kiti chu. Ling ban hung kiho a, second 5 kiho le. Idip lai kidom a, second 10 jong kihot jou lou chu na. Hiche chu Pathen toh iti confront ikibol ding, kimaito ngam ding hina. Ling minute 1 kihot jongle vannoi leiset ijat ham achim ding ta chu. Hicha jong koha apeng lou, ao lou, koha kicha lou na. Ling kiho pat na koha, indan chat kanei na, alom tave, indan chat kanei, kho poi sum le pai, jip le kal kanei, ha, ti ding koimacha kium lou chu. Ai ne a kona jam ne, gari a kona jam ding bou chu. Ajam vang a, hoilai jam ding, lei kihot chu la. Hitobang Pathen chu iti kidem kha diu ham na. Hia chu tuna kasei nom pen tah chu, tuna hung lou hi lhagao va tahsan a ikhen be diu kidei ahi. Pathen in eiho vang eisunglal tapouve ti chu kasei nom e. Pathen design a, Pathen in lenggam ahin tundoh ding ngailutna ahi. Ngailutna chu isei soh kei nauvin. Tu chunga Pathen ngailutna ahin bulphu hi hoilai ham? Ha? Ha? Ko ham o? Hung a pen tang o? Ko ham? Ha? Nang chu ipi nasei ham? Nasei ham? Akijapi dan nan chu. Eiho hin igel a hile na, jat chom chom a, talk show jat chom chom a, hepu pia so jong na, sangtah in kipan u chu. Pathen ahin sului, ahin sului, ahin sului, ahin sului a. Tahi la he lui la. Asia dinga atao, atao, sign abol, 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 bol. Chilang chu. Aumsa hilang chu don tin ati chu. Hilai ahin lui lhah uva hi na. Tua i lenggam u hi hung kipan hi mitcho elbai chu. Ngailut lenggam chu chilai chu sei nei. Hilai kipan lou nge nge henlang le chu hi khatcha kidon pha hi ve ta. Nangho jong ti dau ho lhacha keima jao nan jong geldoh hi ve ta. Pathen adalhah lou chu chilai hi. Hiche ngailutna kiti chilai lenggam hung kitundoh ni athupi dan dan chu. Tua dem ho, ahung lut nom ho jong chilai a hung kipat lou le, akima lut thei pon ati. Ihung suh uva chilai a, chilai level a hung kipat u ngai. Hilai a hung kipat lou le, achung langa jao thei pon ati. Keima kigotna chu ahile, pastor kum 9 tobang kahin tongin. Ahile, kagel a hi, kathanopna, Pathen natohna jong hi tho ding. Kathanopna chu, social work bol ding, bana research bol ding, bana inei sia hi international organization khat a lut ding. Pathen natoh ding, len le le ding. Na, kitupsetna hi. Kihoisah tho chu kihoi lou jeh ahi na. Kahe. Hoitah a kigon ding kati ti chu kei hin. Jeep le car in chen phat a bol phat te ke ta Pathen natoh ding na. Ti kani thanop hi chu. Ga tia na. Tahi, eimi la hung ahile, thu sei ahile chun, tia hi, keima kigel, Pathen natoh hi tho ding tahi. Kani bol le. PhD kahin chai masanga hi, United Nation ho khat hin invite hin bol chu. Tongkhom dinga NGO a na, UNICEF kitia khu. Alo chu titi tam lai va international organization hi a chu kathanom. Bang tan ta hi director pa hin ahin sei. Ahile, chu kabol ahile, PhD kachai lou ding a chu, ka PhD chai masang in kati. Ahile kahin chai chai teng la hung kihon ahile kati. Kahin chai tan, kadoh ahile, em trin government natong project kai khat uvin, hiche nang toh thei ding chu um hilai ati le, tuchan gei hi khu ngai. Khat. Offer kani mu chu kasim chai kon ahi na. Ahile, tua hung ding ahi ti. Umdan chu, keima thanopna chu international organization khat a natoh ding na. Eimite ho la nga le, khantouna thil leiset toh tahsa sum le pai a khantou ding ni chen ponsil ti ho. Nala pipi themna hinkho ti ho hi. Hatah a Pathen thu toh kitoh a sei ding ti hi kana kigot na hi chu. International organization hitalou a Pathen in puilutna hi. Ipi organization ahi tadei. Ha? Sei vo, chula. International hilou a eternal organization na. Hethei uva. International organization a kana kigon hi Pathen in neo asah behseh na. Eternal, tonsot organization na. Natoh ding ahi na. Na, eternity na. Tonsot organization a dinga chu. Ahivang ahung kipatna chu na. Ama jong mi chulai hung kiphong chu. Na. Eihon chulai hung ngai le. Kaloi kapa tampi hung chulai hung nom hi ve. Pastor ho na. Ni masa mai thei. Ahivanga chu Pathen chulai hung ngai chu. Kasei ta chu la, vanchung sang pen a kona planet dimset a siong simsen lou dim chu vannoi ahom lai ahi. Science nahet lou ahile nangol diu ta chu. Kana hilchim den, oya kana hin na. Hiche lai la planet ho lan khul khul a leiset chung thisan kisuna hi nalai. Sal le nam la leiset chunga jong Korea te be, Japan te, America te, koi ham khat be, Russia, France, Russia, Australia te be chu le kilom mei mei dinga chapa. Hiuva hung nalai. An lhen le an lhen la gollhang Robert na, chulai hung kiphong lai muna na. Ti gel a hile, Pathen hung nia loupi ji di dan dan khu kidang mong mong hin na. Khatvei kana sei ta chu la Christian pa hung nia puni Bible kasim lai uva pungkal khat val eidinsah uva. O, museum kimu nompi chu ahivanga gari la lhai lou thepchet, rapture ni banga thep kambat lampi kha uva, keiho lampi a ka order u pung khat val kadin u. Athupi dan dan chu imacha lhai lou chu. Hichu kante kan gel a le vanlengpa leiset a ahung ding chu van mitheng ten ijat an jui a. Chulanga thepchet ding ti ho chu kan gel ji le na. Tuesday ni kasei, Wednesday kache le, Saturday ni ahin phon chu Pathen in. Na, kahung ni le van mi janel toh kahung ahi ti chu. Hilai chu kahung kit na chu Satan hoi doh uva le ahin confirm ta chu na. Cha chu hung kidoh pan pan ahile, thuphon um ni le kiho dingin kachat doh thei poi ti chu. Hichu thilsohna mun chu chulai na. Hijeh chun tuna hi O Pakai iti uva na. Tuna chunglam ivet uva Pathen toh. Hiche tahsanna toh chun kiloikhom hiuvin. Hijeh chun kasei nom pen ta chu hiche ngailut tu chunga Pathen eitundoh pi got u hi ngailut lenggam ahi. Hiche ngailut lenggam chu koi jong la ajao ding jouse chu Pathen chulai hung kiphon banga hi lentah kigel ho jong chulai hung lhah u ngai. Kum tampi, kum 20, 30 Pathen na kitong ta a, itiran na, hiche laiya khu degree neilou ho, mitcho elbai ho kom, khuchi, khuchi, khuti thuphon um da ham tia gel ngaito mi tampi um ding chu. Achihna uva suhto got uva ahile, asuhto theilou diu mo hi na. Hijeh a chu ana kol u, iti gasei tam. Khat jong chu janhi chu thu kaga ngai ngai ahile. Ipi gasei tai mo. Na vu lou tem khat gati chu pa thuphon chu na. Transcript chu hung doh na hi na. Kaga simdoh nom mong mong in. O, na kol vu a vu but lou, tahsan lou ho ti chu kati. Na kol vu a vu but lou ti chu. Pathen in alhacha ho kum ni val kitao ta a, athu kilhang sap sap jeng ta a, na kol vu a vu but lou Pathen in amin sah kamu ta chu. O Pathen. Ijat um behseh jeng in na. Hia chu, hiche chu hi ahin. Hijongle tuna achaina lama kipana thua chomcha iga seinom, ini kitilkhouna diu, including myself, kei jong, kei jaona na. Iga kitilkhouna nom u chu ipi ham ti ahile, kipah uvin ati hi amu khat le ni kan seilah nom e na. Kipah uvin na ho, kipah uvin mi hampha nahiuve ti chu. Ikipah na diu pen chu thuphon jong chu ahinan, practical a in sei teng ahile, ipi sei ham tile, khatna chu van miten na lunglhaipi uve ti chu. Sam lang khu ivet na ahile, vana van mitheng ten na, Pathen na alunglhaina tong hoi, kuna vetgun atup uve ti chu. Tua vetgun atup lou talou vai hoi, vana mitheng ten eikipapiu chu. Taona manga nung hi, vana van mitheng te imu thei lou lai, ila lhagao bu hoi namu ta chu. Eithangsetpiu chu la. Taona manga nung hi, vana van mitheng ten nakipapiu ve ti chu. Hilai a itou ho, itao ho, chuteng le hasna, ihinkho man ho, vana van mitheng ten nalunglhaipi uve ti hi na. Ahia leiset a mite hon namusit uve ti chu. Hiche chu nakipah ding ahi ti chu. Na, vana mitheng te hon nakipapi uvin kipah uvin. Leiset a mite nakol vu lou banga nadem ho loi chun nadem uve, kipah uvin ati chu. Kathu chu ahet thei lou peh u ahi ti chu na. Vantil gilou engse ho in jong ei engsetpiu banga chu, amaho chu nadem diu ahi, nachan diu tam e ti chu. Min nasei sei lou le ikipah diu. Vana van mitheng ten eikipapi uve. Hiche lai hung teng uva lhagao va itahsa ding ti khanlitsah diu ham na, ti chu ahin. Hia chu achaina iga seipeh na seinom u chu ipi ham tile, eiho dinga igalsat diu tam ahi. Igalsat na diuva, nikhat na jani thuphon a chu sei chu la. Michael vantil akihal lah tai ti chu. Kimu thei ngei ngei hen lang hile o, kimu thei ngei ngei la kati dan dan chu. Vannoi leiset a ding hita chu dinga. Kihal lah chu. Gal kun hon kihal lah chu het diu hin na. Achemjam a kichai kihal lah a. Vannoi leiset a Satan kulpi anochim tai ti chu. Anochim hi Michael vantil ahi ti chu. Ahile ipi dinga Michael vantil kihal lah thei ham? Na, hilai a nalasah ho, nataona ho, namitlhiu chu ahi ti chu. Seichen be dinga chun nakhong ho vai, hiche vana, leiset a Satan te ho, kulpi chu hiche khong in asuhchim ahipoi. Nalasah uvin asuhchim ahipoi. Na-o uvin asuhchim ahipoi. Tumging hon asuhchim ahipoi. Hiche tumging khong da nataona ho joh chun Michael tha apeh a. Anochim ahi chu Michael hin. Tunia eiho pan thei pen tah chu Michael tha ipeh diu chu. Michael tha na pen chu imitlhi a itaonau chu. Ilasah u lungteng sel a na. Tua itaona point phong tang kating. Hijeh chun Pathen design na Pathen in lenggam tundoh ding anti pa hi talent jat chom chom eipeh u ahi. La Pathen angailut chu na. Tua Nu Nengchan la asah chu la. Anu Chongneo na. Adang dang hon la asah uva, eihon jong la asah uva. Ikhong idah ho. Tilai othip man hilouva, ngailutna neitah Pathen in talent eipeh uva, hilai mun a la hung sah uva. Kei jong thusei ding khong pan khai kahin lom ahi, sopite ho. Hilai a taona hung kha hin nahin lom ahi, sopite ho. Leiset a kateh din ji le thai kathi ding tai tin gel hin van gam a chul thei louva. Tuna, Pathen eipeh, i talent ho. Ahi Pathen in, sopha la nasah chu la, tahsan umna bol apha tave, ati chu. Pakai in, kahung sunga lut tan, tia, o, in lam che dinga Pathen einga la lou chu men tua hi. Ahivang nomna sung uva hin imitlhi u man tam chu contribute bol uvin ati. Hijeh chun tuna itaona ding pen tah chu inam sung uva la them ho jong Pathen in hiche lai mun a vahchoi la sa dinga tahsanna ahin puilut theina dinga itao diu. Miching mithem officer ineite ho kan vel sei lou ding ahi. Officer le tahtah ineite ho, lekha them tahtah ineite ho jong Pathen achenau ahin manchah a. Chuteng le haosa upate ho, gam leiset Pathen in apehte ho, amahon mal khat jong asem lou, Pathen in appoint ahin bol uva, gam leiset ana ngau. Angah ho hin Pathen in angah lou le, midang khat hung kingasah ding ahi. Hijongle haosa ho jong lhagao vin kou u te tunin. Hou lamkaite ho na, thumvei kou chu hou lamkai ho. Poimo dan dan chu. Pathen in haosa ho jong chu apoimo nai. Ajeh chu atahsan ho kisem khang na ding mun ahin. Ahi dehset a chu lhagao chu. Hia chu hou lhacha ho ni thum, three times ani kou ahi. Ahivang tunin amaho lungtah pen in um nalai chuvin. Hou lhacha ho jong Pathen in ahin kou lut theina ding. Nam lamkaite ho jong na, Pathen in ichan ham khat amangcha tauvin. Avat um nalai jongle amaho dinga jong. Hia chu lekha them, football peh them ho. Ahilou sports lama, lekha lama, profession jat chom chom a umte ho jong. Chuteng le India pam langa, India city mun chom chom a um ho jong. Pathen in i talent ho hi, hiche lai a puikhom thei dingin i tao ding sopite. Nampi gou hiuvin, nampi gou a manchah kha a um theina ding nga i tao diu hi na. Kahin sei chu nangma chihna a nasuhtoh a natao diu hi. O, la them ho jong ipi dinga hilanga oi dot dot u ham, chulanga Pathen hung vahchoi u le, Pathen in asimpeh ding chu. Thusei them, miching mithem ho, haosa upa ho na. Hiche lai hung uvin Pathen phattheina boh nge ti chu. Hijeh chun tu chunga i sumil lou hel diu chu. Eiho hin khat seh seh phattheina thu mai hung u chu. Gal til a i tao til uva chu, o, Pathen in langa front line a kon eihu jeh uva Pathen i thangvah uva, keiman ka vantil te ka sol tai, praise the Lord i tiu chu. Tahsa phattheina bou in i thum u le. Pathen in ahipoi, lhagao jong kilah uvin ati chu. Lhagao kilah uvin tahsa jong nape nge ti chu. Ahethem lou tuna anasa damlou ho jong, tahsa damloi loi ding, chi kit ding, i bol bol kibol kit ding tia hung u chu. Ahivang Pathen design a chu, hung uvin lang hung dam u hen lang, lhagao va jong kisudih u hen lang, tahsa lhagao phattheina chang hen ta Pathen atutu chu. Lhagao phattheina don lou, achi akile teng uva le dammo kit kit jeng u chu la. Hiche jong hethei lou va imu chu. Adammo ho mi hampha hiu chu ne. Adammo jeh a chu Pathen mun counseling ding offer kibolna mun hung lut u ahi. Na, adammo ho jong chu vangse kisa tahtah um hilou chu me. Pathen in tahsa lhagao dam uvin ti chu. Tua jong hi na ese del hiuvin lhagao vin. Lhagao vin na, vangam chu nei popo vin chang chu pehsa hi. Blessing hi khat sese eidoi lou chu Pathen in. Ani nia eidoi diu hi. Hijeh chun tu lasa them ho jong, adang dang ho jong, ibonchauva Pathen eima talent hi, kei loupina ding theng uvin ti chu na. Chuti hen lang le vannoi a eiho jong, state khat jong nei jou lou, district neocha nei hi vang uva chu, football peh lam, sports lam, kepoi lekha lam, academy lam a jong mi noiya kium lou hi. Lekha themmo pen kahi vanga chu, MS Tableau kabol a chu, khulang peh kalhun e. PG admission hung kiholna chu, mi tampi um. Kaga pan kha chu, khat ham ni ham kilah na. Athem thei lou, ahivang Pathen in, eiho nam hi a, lam lam a jat chom chom a na, eimanchah u bou chu, nasatah tah a. A number la sei ding alhom alhom. Hia chu Pathen in nanam nalhom vang uvin, vangam a lut ding nangho nam atampi nati chu na. Hichu a dinga chu Pathen design na, Pathen eima talent eipeh na, a chu taona man diu. Hiche na dinga chu Nu Chinlamin la hin san tin, ibonchan ala sah sung ding kit u hitin, khut beh piu hitin, ama chu hung in tin, umna chu na. Okay. Aman ahin sah chai chai teng chule hicha chu taona man diu. Na, tao chaina hi, Pastor Lamcha in na, tao chaina ahin bol le, tuni phat uva chaina ahung ding ahi. Ama sah sunga hi idin uva, Pathen vahchoi khom diu. Hiche teng le tu kasei point a chu taona man diu. Hiche chu tuna i program i chaina hisah diu ahi. Bonchan ding taute. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen o. Pathen vahchoi khomna diuvin. Pathen ngailutna agil behseh in. O ngailutna agil ngei e, ti la chun sang kate, ana sa khom cheh ute. Chan tou ta diu te, ahung kidom lut khat aumin. Hallelujah. Tuna chi Jesu mina kiman ta cha chi. Ipi jeh a kabol hen nati. Chala ta. Hoi tan se ipi nati. Kichi lou, kichi tan. Adongma pa nadeichat jeh a nabol. Hey. Ipi dinga mi dongma pa nadeichat na nabol. Ha? Ahoi e. Nang nanei lou. Ha? Kadei poi. Kadei poi. Kadei poi. Nanei lou. Nanga pa hoi lou ham. Ama dongma pa chu nang nahet nam? Nangin nadeichat. Cha cha ama hi i nalo got ta. Natha ding. I nalo. Ka engbol. Na engbol. Lai lou ho. I nalo ham lai la ha. Amel nasuhset ham a? Ha? Ahoi lai lai nasuhnat. Abai bo. Ha? Abai bo. Pi ti ha. Amai jong. Aban jong. Ahoi lai nasuhnat ji ham? Abai bo. A oi? Amai bo. Amai bo? Kati. Mercy ta su gu. Loi khat nei u ham a? Nakihet uvam? Nakihet u. Kihet lou. Nan bol na sot tam a? Sot ta ho na. Ap dia na ha ta hela. Nang a dia nang a lou de sei lou. Ipi kahe nati ma nang chu? Ha? Kausi. Nom am ha am? Lhagao mei chu nom am ha am? Ha? Ha e. Na tho jou am che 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 che, na kah li di ta chu. Ka hal li diu tam che chu. Na hung chu ha am nom am che lai he. Ha? Nom am ha am? Ipi ha? Ipi um? Ipi tia ha nasa? Ha? Saba le. Thilbol, thilbol hi dih nama. Mi dongma pa nadeichat na. Mi mel nasuhset na, nasuhna, natha ding nalai chu na. Ta nabol bol hung thi di ta hala. Ta hai jou talou. Na min ipi ham? Na min bou sei ta. Ha? Ipi? Joyce. Joyce. Aban, aban, aban do dau te. Na, mihing khat ahi na phatchetna cha min khat chu na. Leiset chunga Joyce dimset hi ana. Keiho nao jong Joyce khat um a. Achu ga doh he. Na ngah ding ham, na ngah lou ding? Nom am ham ti chu. Nang la ipi na mu am na chung langa? Ha? Ipi na mu am? Ha? Na vet ngam am? Na um pepe ding ham, na che ding tam? Tabang hin nan bol kit ding ham? Koima cha cha na sukha talou ding ne. Beben kim bo ka. Na kiman thu thu diu ne ne. Joyce kiha mi kipat dam a. Pen. An mel jouse hi suhset deh ta hi. Mo a, atah lal na ka a. Cha cha na pot ding ham? Cheta, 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 chena. Chalai chan, chalai chan, chalai chan. Chalai chan pot ta, lai chan Jesu mina kama kone pot ta. Dalhau, dalhau, Jesu minin dalhau. Hallelujah. Pot ta, pot ta, pot ta, Jesu minin pot ta. Jesu mina pot na thu kan peu chu nang lhagao boh. Chu tahsa dalha ding Jesu minin thu kan peu ve. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Koi han pui? Anu na. Ngo, ngo. Amin ipi ham? Elizabeth. Oh, Elizabeth. Tho, tho. Ngo, ngo, ngo. Ngo, nu jong. Amel hoi nam ga veu te. Amel asuhset hi ana. Lungsetna mama hoina hi o. Amel hoi a lhagao boh hon asuhset na hin na, lungsetna lang hung ta bai. As, lungset ding ta ding ta, Pathen in asuhdam ta chu na kipah am? Amu dung hi namu lou diu hi ana, anai a hi kimu chu, maha tabang ata hi gola chi. Vangpha ta ve. Akhut ho jong. Lai ho jong tika, hoilai na ji am? Koi sung na ji. Koi sung na ji. Lou na neh ji am a? Dam lou. Tua chu ana lai chu dam tam ka tham ti beti. Dam. Na lai am? Dam ta. Nom am? Elizabeth. Elizabeth. Na khomin la? Zomun. Zomun. Gamla mo? Ha? Galjang Resort khom na. Oh. Kipa me. Pathen in nasuhdam u ta chu. Na kipa am? Aloupi e. Pathen thangvah ute. Hallelujah. Kipa mei, khut beng ute. Ichanu chu Saturday counseling a nahung pan ding ahi o. Tuni kan seinau a hung pang ahin, tahsa idam ma hi kichai ahipon, Pathen kouna, gal a kou loi, dammo a kou loi, abona la hung kipulut jouse hi Pathen kouna ahin na. Lam chom cheh in, kei jong hung kikou ahin, nang jong hung kikou ahin, ibonchauva kikou ahin. Eima kikouna chu ikihet thei ngai ahi o. Hia chu Pathen in khat seh seh a dam dinga eidei ahipon, lhagao a hung kisudam in ti chu ahin o. Hichun, taona, eima hina thei chen taona ana mang u hitin, Pathen in eima nam sunga eima mopohna a eimanchah theina diuvin, Pathen in eiheng a ibonchan taona ana mang u hite, achaina Pastor Lamchan ahin man ding ahi. dong na koma kipa thu kan sei ni. Jing nikho jong le dama nei puikhom kit nauva, ka dei ka ngai kho, seikhom sakhom thei kit le thumkhom taokhom thei ding kamau nei pui ding kinem in, na lungset na panpina ka thum ka taonau na sanpeh din hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi.